mayam punamakpu pantholiklamgi maikaidagi ikongnon khurumjari ngasi pantholiklamna thajaba wari singda mayamgi pennaba mayamgi puningbu chingchinba ngamnaba yamna wanadi honajaki adubu ngasi aikoina thariba wari singchina maram oiraga nakoina khoigi thamoida pendaba nungaitaba phawgadaba oirabadi pantholiklam wari thaba lebo harabasu lepcharage ngasi aikoina thaba wari singda nakoina khoina pendabadagi pantholiklamda pendabagi waron kya pirakpa natraga nungaitabagi wa kya hairakpaduna pantholiklam hena nungaitanabagi machak oire ngasi de tasengnamak wari thaba toklo harabasu tokcharage matam khara tuminin layu harasu leijarage tasengnamak pantholiklamdi mayamgi pennaba mayamgi ningba thungnabadi yamna wanadi honajaki ngasi nakoina khoina semjaba nakoina khoina pirakpa wari singase nakoigi punsida thokiba thodo watho oirabasu mina complain tawrakadaba mina waraugadaba mina pantholiklamgi mathakta wa ngalakadaba oirabadi wari sing thabirak tasengnamak wari piningba leirabasu wari dugi thimdu khaktang pibirau pantholiklamna yamna wana honajaduna thimmadugi phajaba plot lama sagatjanaba honajage pantholiklambu tasengna nungsibirabadi nakoina khoigi wari pirakpada pantholiklamda wari sing adugi case amata chena hanbiganu wari ama semnaba honaba wari ama thanaba honaba wari dugi plot sagatpa mayamna pibirak wari sing ado naunama ithoglaga patholaga semnaba honabada matam yamna changi yamna suwai tawbatabu nakoina peloidaba nakoina waraugadaba tasengnamak leiba tarabadi pantholiklam tumina leyu hairabasu leijakrage